Kodino mwati idzafikako nthawi ina yake imene Chakwera adzakhale osakwenyedwako, osakhweshedwa kupatsidwa pressure ngakhale ndi anthu ake omwe ngati achina Yoba James aja. Tikamakambatu izi ndi chifukwa chonena kuti lero litu pa Sunday penipeni tadzukatu ndi ina yake yonena kuti mmodzitu mwa aja amene amakonda kumtengetsa Chakwera ku MCP komweko Ayoba James wabweranso ndi zimaparagrafu zomapitiriraru 82 ndipo pamenepo akupezeka zoti akumutengetsa Chakwera nkhani zake akuti dzulo sanapange mamuvu abwino komanso zikuoneka kunena kuti no abombo nzeru mulibe iyayi. Iyi ndatiwerenga paragraph by paragraph kuti timvetsetse bwinobwino zimene zili mmene momo chifukwa akumfanizira ndi APM Peter Mutharika. Anyways, akunena kuti when APM lost election 2020, he went straight to Mangochi and started living among the locals there. In just a few months, he was out to celebrate Eid with the Mangochi Muslim community, wearing his white robe and a cap. Few weeks later, he was seen cheering the sick at Mangochi Hospital, if I remember well. And then he became a common sight in the marketplace at cultural events and on various other occasions. Akunena kuti pamene Peter Mutharika analuza chisankho mu chaka cha 2020 ananyamukaru straight kukafika ku Mangochi ndipo kumene kuja anakapeza kuti wayamba kukhala ndi anthu am'mudzi kumene kuja am'mudzi enieni aku Mangochi komweko. Akuti patangopita miyezi ingapo anapeza kuti waoneka uyo akasangalala nawo chikondwerero cha Eid ndikuti ndi asilamu aku Mangochi kumeneko ndipo anachita kuvala mkanjo wake white komanso kachipewa kaja kamzuli ndi 2 kenakono basi mawiki panangopita mawiki tochepa uyo aonekanso ndikuti ali kuchani ku chipatala cha Mangochi kumenekoko kukatani basi tukalimbikitsa anthu odwala kukayendera anthu odwala kenako uyo anapeza kuti wayambanso pano kusanduka mmodzi mwa anthu oti amangotera katere misika muli zochitika kaya za jeni zachikhalidwe kukapezekako ngakhalenso zina ndi zina. Paragraph number 2 akunena kuti in no time, the whole eastern region knew the former president was among them, and his wife would attend even the smallest of events, sometimes dancing with local women at such occasions. When he finally announced that he was going to run again, the eastern region felt like it was their traditional leader vying for presidency. Akuti tu kunazangooneka zonena kuti kanthawi kochepa chabe ndekuti chigawo chonse chakummawa eastern region imene achina Mangochi machingo apezeko zoti basi ndekuti adziwanu kuno kuti president Peter Mutharika aizi amakhala motere kali mkazi wake ndi wotere chifukwa kali mkazi wakeyo ndizoona kuti amayipatsa moto kwambiri mpaka kumakapezeka nawo muti zikondwerero tochepa ting'ono amakapezeka kuti akapezeka mmene amapezeka akuvina ndi anthu kumene kuja basi kenakono apezeka zoti anazangolengeza kuti afuna apangenso run ngati president aimenso ngati president chigawo chonse chakummawa chija chinapezeka zonozo chinaona kuti apapa sizotinso tikukatani tikukavotera munthu amene ino ndekuti ndi president ayi tikukavotera munthu amene ali ngati ino ndekuti ndani ali ngati mtsogoleri wathu wadira lathu traditional leader mmodzi wa ngati mafumu ndithu am'mudzi mwathu ndeti kukata tikamvotera nonso pano kuti apite pa president ukamkweza chanu udindo kumpasa support osati masewera. And the final result is what we saw in the September 2025 election. DPP wiped out UDF in Mangochi, Machinga and Balaka, its number growing significantly. Now, talk of your man. He loses an election to a person who never campaigned and goes to hide in Area 10. For the first time in history, MCP lost miserably and hopelessly in Salima. Akunena kuti tu, kena kono, zotsatira zake rose rinachita kuzoona nditu pa September paja ndekuti chani 2025 pachisankho DPP inapezeka zoti inasesa UDF yonse ku Mangochi inaisesa ndithu yonse upezeka zoti Mangochi Machinga Balaka fans yonse inapezeka kuti yamba support na Peter Mutharika ndi nambala atu inapezeka kuti no chiwerengero cha anthu chija mono chinapezeka kuti chakula kwambiri DPP ndekuti atani yakuliratu kumene kuja kukweza ndithu ma territory yawo. Now akunena kuti ndemwe yang'ane no munthu wanu uyo notsopa waluza chisankho basi after kuluza chisankho kwa munthu amene wamubita yonso amene wamuwina yonso ndonena kuti ndi munthu amene sanamenyenso kampeni olo ndi pang'ono pomwe weziko zono basi wanguluza chisankho chija uyo akabisala ku area 10 kulilongo basi itu ndekuti koyamba ndithudi ari mu mbiri ya chipani cha MCP yaluza osati moyo yaluza mjojo chitisa manyazi kwambiri imwe chitisa manyazi kusalima yaluziratu kumene koko. From where I stand, whether for his own sake as he wants to run again
or for the sake of party's image, even if he would not make an attempt in 2030, your man needed to start showing visibility and attachment to Salima and Kota Kota. It's very strategic, it's streetwise politically. Akunena kuti pamene ndikuyima pano kuti mundifunse maganizo anga ndizonena kuti kaya ndizonena kuti iye akufuna kuti azayimire ngatinso president wa chipani kaya basi kungofuna kuti ino chipani chijeni chithunzithunzi cha chipani chiyeretsedwe panopa anenewo mapangiratu panopa zonena kuti achoke kumene ali ayambe kumaoneka ano kwa anthu muzochitika osati kukhala ngati sali mdziko muno ayi apite akakhale ndi kuti chakusalima uko kapita kunkhotakota maboma amenewa noti ndofunikira kwambiri ndi ma strategic districts amenewa kumbali yokhuzana ndi chani ndi ndale akuyenera apite kumeneko foti kumenekoko ndakhala ngati kuti akukhala pakati pa anthu akati omwena mwake zingadzayendekonso bwino. Anyways, paragraph ina akuona kuti the two districts have a huge population of Muslims. Of course, by now I personally know your man loves being in town, so he cannot settle in Salima. He be among the locals communities for 5 good years. After all, he failed to build a house for 5 years. But on a big Muslim occasion, day like yesterday, for him to give no show to the Muslims of Salima on Kota Kota, it is totally dumb politically. Hakunena kuti no, maboma amene ndakambawa Salima ndi chankhotakota omwe amene wawa ali ndi kuti ndi chiwerengero chachikulu kwambiri chokhuzana ndi chani asilamu mwayiona. Of course nkhani ndionena kuti panopa ineyo ndikuziwa zonena kuti no munthu wanu uyoyo chakwera uyoyo amakonda kukhala mtawuni amene sangakwanise kukhala ndi anthu akumuzi amakonda kukhala mtawuni basi ndipo amene iyi ndi zoona kuti sangakwanise kukhala kusalima kapena kukatani kuti akhale mwina pakati pa anthu akumenekoko akumudzi enieni kwa zaka 5 sangakwanitse. After all chomwe chimachitika ndichonena kuti iye analepera even kuti no amange nyumba yake kwa zaka 5 kulepera kuti amange nyumba zaka 5 nyumba yake analepera kumanga nde kale mkuona kuti no pa chikondwerero chachikulu ngati cha Idi cha dzulo iyo chosaonekapo iyi pamene paja nde zangoonetsa kunena kuti iyeyo ndekuti zimene zinalite kuti no kusaganiza no bwinobwino kumbali ya ndale fa amene akaoneke kumene kuja kusalima kapena kunkhotakota pa chikondwerero cha anthu. Anyways, paragraph ina kuti APM signing in Rwanda distributing relief items as well as Eid packages to Muslim communities the day before yesterday, carrying the flag of DPP. No one from the MCP president's family was anywhere associating with the Muslims. No such big day for them. All we saw was a brief media statement written in English spread on Facebook. Agonena kuti ndero mwana wa Peter Mutharika anali busy kuliwondera kugawa zinthu kumene kuja zaidi zichani kugawira asilamu kumene kujako ndipo ngakhalenso ndi kuti no lisanafikeso dzulo dzana limenelo aneka ndoti wanyamula ndeti mbende ya DPP uyu tamanga ndi kuti kumene chothandiza anthu khani ndionena kuti molo mmodzi ochoka ku MCP makamaka mbanja la Chakwera sanaonekepo akukapeza kuti akaphatikana ndi anthu achisilamu ayi akuti dziko limene silinali lofunikira ngakhale kwa iwo linali ndi kuti lako lofunika kwa asilamu okhawo anthu MCP sizinakudze chiyetera ngona akuti basi ndika media statement kungolemba basi kautenga iye ayirufuna wafuna abwino ochoka ku office ya Gen former president Peter Mdija ajane Chakwera ndi basi ufuna asilamu onse mafuna abwino kangoenda so pa Facebook basi posooneka apo kuna kuti munthu iyi akwafuna anthu afuna abwino afuna even kuenda nawo mu chikondwerero chimenechi ayi ndithu abambo anu chandale mulibemo magaye tiye tivomereze nde mukamati adzawinanso in 2030 drawing inspiration from APM's momentous comeback in 2025 ndimangoona po kupanda nzeru you commit a fallacy of false analogy. The two are completely different upstairs. Akuonena kuti abambo anu tsopano achakwera alibemo nde kuti zandale mulibemo mwayiwowo akamati chandale munthu uyu ngwandale mulibe tingovomereza mukamanena kuti 2030 iwo adzawina kutengera kuti Peter Mutharika anapezukula anawinanso ndi comeback ya mphamvu kwambiri mu 2025 kumene kupanda nzeru kumeneko chifukwa chino pamene mukungoonesa kunoti maganizidwe anu ndi kuti ndachani ndajoti no sokonekera fonso mungafananize anthu awiri awa amene ali upstairs osiyana
wina ali upstairs yapamwamba kwambiri, wina ali yapasi. Simungafananizeno basi zochitika zake zosatheka zimenezo. APM settling in rural Mangochi and interacting with the eastern region communities every single day was a very clever and effective strategy. Your man can't do that. He can't even just pay a visit to any rural community. Adzawinira zizungu zothyolera zomwe zija. Muli ndi chibwana magayi chachikulu cha Njombo Lende akunena kuti pita patali koja anangopita kukakhala ku Mangochi kuja chakumamidzi kuno komakha zikuona kucheza ndi anthu kumene kuja chigawo chakummawa kuja kucheza ndi anthu kumene kuja tsiku lina lililonse musone ngati kuti zimene zinayizo zachibwana njayi inali movie yochenjera kwambiri ndipo inamthandizira amene munthu wanu uyuyu ndi zonena sangakwanise even kuti ayenderere mamidzi Lende ndadzawinira chani zizungu zija murazowinira zimenezozo chibwana aro cha Njombo Lende chimenecho. Now nkhaniyo ndi imeneyo long statement magayi zimene walemba Ayuba James ife timangofuna tingokupasani ndekuti no wetwed I think wakambamo zinthu zambiri mmenemo muli zina ndi zina zomwe it makes sense mangofunsa pafuso kuti kodi no adawa wako ma azamusiya Chakwera azamusiya of course sanaonekepo dzulo and sometimes timafunsa kodi Achakwera ali mudziko munomu like sizimakhudza samapanganso interact ndi anthu amangokhala kumene amakhalako basi kuti aoneke zimatenganso nthawi kuti muti bwanji kodi kaya situzozoti kapena akuchitabe kumanyazi onena kuti analuza kapena zikhoza kutheka kuti ndi zotero komano Ayuba James ali ndi mapoints angapo ndithu ukufuna zoona kuti uzavoteredwe ndekhala ndi anthutu mona koma ukaziphathira wina waye kwawekha uzangotuluka nthawi imene kuti anthu azakuvotera zidzatheka bwanji zosatheka zimenezo kofuna kuti uziyenda ndi anthu at least osatsiku inanso koma at least muzikondwerero zikuluzikulu ngati zimezi ukupezekako ali president mesa amakapezekako kodi kumeneko akapezeka kuti iye ayikuliza chisikondwerero chacha akapezekako panopa bwanji akulephera kuti no akapezekewo tizinene kuti basi zezide zina kungopanga fora anali president penipeni azafunanso fans zimene jekamuvotere nde fans imavotera munthu amene akuyenda na munthu amene akumuona zoti uyuyu I think munthu yakhoza kutithandiza muzochitika osati munthu woti no basi no akapezeka kuti no basi waluza kapena sizinaende apita akayima kwayekhako ayi ndithu ndende zovuta kuti mmenye comeback sakunama comeback kuti iteke ndiofunika zonena kuti iwe ndoti mutani muziyenda ndi anthu unfortunately comeback singatheke ku MCP ndizovuta kwambiri kamakamba izizi osati kuona kuti no chipanicho ndekuti uchitemberera koma ndikovuta facha zimene munachita mwaona fans ibwino kuli bwino isankhe kuno kuti ena ake chabwino mavuto samalephera here and there komano at least chakudya chizikhalapo koma inu munaononga even chakudya nde comeback yake ingakhalenso ndiovuta kwambiri olo mukakhale kumuzi mukakhale kuti zovuta abe simungabwerere ya kaya anyways Amalawi ndi amene adzapangebe zisankho nthawi imeneyo pano tiziyang'ana zapano maso athali ku Amaris Hotel zikuyenda motani kumene kwa ndi will be checking in some time kuti tiziyenderanso limodzi nkhani zimene zidza akuti